Мадӕлон ӕвзаг хорз базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн хорз фадат. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны аразынц ирон ӕвзаджы курсытӕ. Амонынц сӕ, цыппар азӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕвзаг ахуыр кӕнынц ирон классикты уацмысты бындурыл, кӕсынц аргъӕуттӕ, дзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕдӕ ногӕй цы базоной, уый зарӕджы, кӕнӕ равдысты хуызы саразын дӕр арӕхсынц. Курсытӕ арӕзт сты нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттимӕ кусынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Куыд цӕуынц сабиты ахуыртӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Гагиаты Кристинӕ ирон ӕвзаг скъолайы уӕлдай ма ахуыр кӕны ам дӕр. Къуыри ӕртӕ хатты ӕрбацӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуанмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг уӕлдай уарзт кодта. Ныр та йӕ фидарӕй уырнын райдыдта, йӕ фидӕн дӕр ирон ӕвзагимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Фыццаг хатт куы радзырдтон ӕмдзӕвгӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ахуыргӕнӕг дӕр, ӕмдзӕвгӕ дӕр мӕ загътон, мӕ мадӕн ам баззайдзынӕн. Мӕн фӕнды суӕвын нӕ ирон театры сгуыхт актрисӕ. Сабитӕн сӕ ахуыртӕ афтӕ арӕзт сты, цӕмӕй се сфӕлдыстадон курдиӕттӕ дӕр раргом уой. Алчидӕр дзы бӕллы ирон аив дзырды дӕсны суӕвынмӕ. Ахуыр кӕнынц ирон классикты уацмысты бындурыл. Кӕсынц аргъӕуттӕ, дзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Ме стыр фӕндуат фендзынӕн мӕ цӕстӕй, Сабитӕ куыд нӕуал тӕрсой хӕстӕй, Зӕххы уд куыд нӕуал кӕнӕм дихтӕ. Арвы цъӕх куыд нал ӕмбӕрзой мигътӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт ӕмдзӕвгӕтӕн дӕр сӕ ахуыргӕнӕг ссары мелодитӕ ӕмӕ дзы рауайы зарджытӕ. Афтӕмӕй сӕ хъуыды дӕр хуыздӕр бакӕнынц. Сценкӕтӕ дӕр ӕнтыстджынӕй ӕвӕрынц. Фӕрсӕй сӕм куы кӕсай, уӕд раст адӕймаг йӕхи театры ӕнкъары, афтӕ ирдӕй ӕвдисынц сӕ сурӕттӕ. Ничи йӕм кӕсы мӕн хуызӕн кадджын, уындджын, цытджын, зондджын сылгоймагмӕ. Цыдӕр бауӕндыд, бакӕс-ма дӕхимӕ, цалынмӕ дӕ иу къах исай, уӕдмӕ дӕ иннӕ къах дзабыр зыбыты зӕронд куы бавӕййы. Сабитӕ ӕнтыстджынӕй архайынц алыхуызон республикон ӕмӕ бӕстӕйы ӕркасты дӕр. Саулохты Сӕрмӕт хӕрзӕрӕджы архайдта ӕппӕтдунеон ӕркасты. Саккаг ын кодтой Гран-при Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Додой кӕй бакаст, уый тыххӕй. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ сабиты къухты ӕфтынц сӕ ахуыргӕнӕг Гӕджинон Хабӕты Римӕйы руаджы. Римӕ у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Сабитимӕ кусынӕн сарӕзта йӕхи сӕрмагонд программӕ. Мӕ сӕйрагдӕр хӕс у сывӕллонӕн йӕм алы сывӕллонӕн дӕр йӕ миддунейы ӕмбӕхст ис цыдӕр, мӕнӕ уырыссагау изюминка кӕй хонӕм, нӕ? Цыдӕр йӕ миддунейы стъалы. Ӕмӕ йын уыцы стъалы раргом кӕнон, ӕмӕ уыцы стъалы кӕд мӕнӕ аивадимӕ баст у, уӕд кӕмдӕр фӕсфӕд ма баззайа, фӕлӕ йын ӕй раргом кӕнон ӕмӕ йын йӕ аивад, йӕ курдиат мӕ бон цӕйбӕрц у, уыйбӕрц йӕ цардимӕ сбӕттон ӕмӕ ма кӕнын профориентацион куыст дӕр. Ис ӕм ЦИПУ-йы аивӕдты факультетимӕ дӕр бастдзинад. Дипломон куыстытӕ кӕнгӕйӕ сын пьесӕты фӕархайынц. Уымӕй уӕлдай ма сабитӕ сӕхи фӕлварынц фыссыныл дӕр. Хуыздӕр уацмыстӕ арвитдзысты ногдзаумӕ. Ирон ӕвзаджы ахуыртӕ арӕзт сты нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы хъӕппӕрисӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт цӕуы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу у, ацы галуаны сӕрддӕргъы цы ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты, уый. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй ахуыр кодтой ирон ӕвзаг, ныййарджытӕ дӕр цин кодтой ӕмӕ сӕм сывзӕрд ахӕм курдиат, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕрмӕст сӕрдыгон бонты арӕзт куы нӕ уаиккой уыцы ахуыртӕ, фӕлӕ ма афӕдзы дӕргъы дӕр куы ахӕссиккой ӕмӕ сын сӕ курдиат сӕххӕст кодтам. Ныр уал ацы къорды сабитӕ базыдтой поэзийы сусӕгдзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ сӕхи фӕлвардзысты аргъау фыссыны. Стӕй уӕд ахиздзысты прозӕмӕ. Суинаг фысджытӕ ӕмӕ поэттӕн ам ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.